Puilano jotono belai belai hambai. Tini philnwi Tipra Women's Federation ni Foundation Day. Mo Foundation Day o phaijak chini party ni President Sir B K Rangkhol no khulummani tei hambai yapharo. Hambai yapharo TWF ni Advisory Chairman Madam Pabitra Bhakti Jamatia, tongo oro tabukbo President TWF ni tei MLA bo Sapna Debbarma, Monihar Debbarma, kwbangma all TWF ni sengkrakjwkrok, juda juda block committee ni chini phainai adong tei adongjwksong jotono paiphlaiya hambai yapharwi ang kisisa kok sanai. Kok kwbangma sana tongo. Achaima salo kok sai de thang painai, na thaisa thuisu bwkhani kok sai thangnai, abo se chap mangrani. Puila thaching chini EM khoroksa phaio hinwi naimani, sabo phai hin naimani, science no him phaima nugo hai se. Ulan gana phaikeno technology himwi phaio, science and technology ni EM, Ananto Babu. Phaika, risa tlangkha, thang paikha. Kwbangma EM rok oro phaikha, rimai totra bokjakha, thang paikha. Ang sana muchungo, there has to be discipline. Thaching chini Sir B K Rangkhol, bo kokno sababu, discipline ma tongnai, discipline is absolute must. Tini TWF ni central kaisa program wngkha. Central program o norok tamo planning khaikha, what is your planning? Puilano ang khwnamani, protyekta block committee theke pachjon no nimontron khaidi. If I am not wrong, hai. Tar mane 40ta block tongo, char pacha 20, 200 jon. Tarpore bwkrajwk khijol ka khijak, tini hamjwkma nwng thangmali ang abo kwrainai aro. Tar mane 200 jon ni jaga 150 jon wngwi thangnai, nong planning mote. Ang oro achugwi ma uansukha, pachjon bwrwi Komolpur ni phaina bo gari khungsa nangnai, khoroktham bwrwi phaina bo gari khungsa nangnai. Gari khungsa chakmani bwrwi phaikhe 10 jon bwrwi phaima kamo. 40ta block committee ni 10 jon bwrwi phaikhai, tini bo hall chakya phataro kisip siplai tongma nukhamung tei koyekjon bwrwi no hai. So your planning was wrong. Planning tangwi manliya nai. Oro kwbangma experience bwrwi tongo hai. Swapna Debbarma ki tini ni tata tai wngdi babu? Na tini monai? Bin chirikma bo anslai se swkang chirikjak le bo hai. Bole 2000 ni simi se chirigwi phaio hai. Ang khe 2002 ni simi se Madam Pabitra Bhakti Jamatia tini simi chirikhoknai borok di babu. Ani jonmoni agen simi sasui tingrani simi chirikhogwi phaikha hai te. Why didn't you ask? Tangwi borokno swngliya. Swngphano kok naharjakya hwnkhe kok nangya hai se. Sile swngo hai se. Sakaino sao, "Amtwi abo ma sukruknai," hai se. Ang khwnao ang ma sanai hai ang tini phainani kok tongmai hai. 13 jon MLA no borom rinani Animesh Debbarma nwngbo ma phainai. Ang swng paikha puila, nong program ni chart bahai wngnai? Sao, kuno MLA moncho saka ma kaya. Ang hwnkha tangwi, MLA rok moncho saka tangwi kaya wngnai na. Bwrwi bodol ni netri rok simi se moncho ma kanai. Karon omo bwrwi rok ni program hai se. Ka sir BK Rangkhol khe norok borok langnai, na bono khoroksa moncho karinai, kintu baki rokno moncho o chwng twlangya hai bwrwi mankha. Rajnoitik andolono chada sanna phurkhe Animesh Debbarma nogo phainai, miya Monihar Debbarmani netritwe khoroktham bwrwi phaikha hai. Ang ma hwnkha aswk mas bade 2-3 mas kai thangkha Monihar Debbarma ni mwkhang bo nukya, phone o khorang bo khwnaya. Tangwi tini ano phone khaisa nini aro phai tong. Phai akoi khub kaham kaham golpo rwkha adha ghonta. Tarpore ang swngkha nong asol uddesyo sadi. Ang ma swngkha hai se. Borok sao program ni bagwi rang nango, nwngbo khoroksa MLA birodhi dolo neta, nwng bwswk rwnai. Bui bwswk ri swngya ang sakha ang 5000 rwnai. Tangwi, karon ang ekta hisab khai rang ma rwnai. Tini oro jemon program, ani elaka o bo bwrwi bodol program narakjak, tak duita ang nokor thangnai. Aborok bo ano rang sano, 59,000 taka betono, ang jodi oro 5000 aro 5000 rwkhe 10,000 ani ses, ani thani 49,000 rang tongnai. Mai chaya chaya hwnphano 250 gram mairung sara dino chao, thorai chao, muya chao, chichiri chao, pachukli chao, rang boron phainai. Norok ahai nanbo poribar tongo, borokno ma charinai hai se. Borok rok rang khangna phuru khai chwngno muitu wngjago. Aro moncho o tubnan phuru khai sabo tamo position pogwi thango. Please, norok bwrwi rok ma bujinai, leader of opposition, mukhyamantri tei upomukhyamantri ni pore Tripura sorkar o protocol o leader of opposition se 3 nombor o tongo hai se. Aro abo pok thang hai se. Ang saka jodi leader of opposition ni morjada, are ano ya, ang Animesh no morjada tar dai se. Ani buphan sao, nini elaka o bui twi ma nwngya nwng abono tisa di. Bui sorok kwrwi nwng abo tisa di. Nwng hai khe bokrita ri de onek din lai di bo bosao. Ang saka nai di. Animesh Debbarma nin bwslang mano, leader of opposition nin bwsla ya hai te. Leader of opposition nin bwsla khe ba Ratan Nath, leader of opposition tongphuru nin bwsla wngkha wngla Ratan Nath. Norokno bo ang ma sao, Animesh Debbarma leader of opposition wngkha, leader of opposition no se borom ridi. Not me. Thasingo khoroksa borok announcement khlaio, borom gwnang Animesh Debbarma, thut! Animesh Debbarma no tam aswk borom rina nangkha bai. Ang na ha ulta khai mankha, na sir BK Rangkhol hai tinta seat twi phai mankha, na ang oro kuno Maharaja hai kendriyo sorkar bai thangwi chukti khai mankha, ang kun manya kho ano borom rina nangya. Borom jodi rina hwnkhe, borom gwnang leader of opposition a post no borom ridi. Khwna ani a jaga Philip Reang bo achuk mano, Sanjay Manik Tripura bo achuk mano, chwng borom bo manwi no rwnani chwng abo se swrwngya bo tak bai. Norok chajak yang de abo sakai. Sir BK Rangkhol tamno saka bai. MLA MDC ni khomota kebono rijak kwrwi je Animesh Debbarma MLA nini one ton khomota. Ar Sanjay Manik Tripura nini half ton ni kuno khomota kwrwi hai se. Nwng khlaina rwngkhai kaham khlai mannai, manliya hwnkhe nogo chok chok achugwi tongdi. Tini bwrwi bodolni Mo program nani motang tam muchungmani hai. Bwrwi bodol rok maximum strength norok tini show khaina tongmani oro hai. Khumulwng theke, Dukmali hati theke prai 1000 bwrwi rignai chamathwi kanwi michil khaiwi birat ekta soba phunugwi norok tini hat dwr kwlwi rinani tongmani. Kintu nong planning ni bule tam wngkha? Kebo saka, Animesh Debbarma no moncho tubna khe Dolly Reang no moncho ma tubnai tubdi. Who's having problem? Who said Dolly Reang no moncho ta tubdi? You can bring. Tini Dolly Reang nangla moncho phain ma Dolly Reang kiskiri oro. I personally called Dolly Reang. Where are you today? Paharpuro thang tongo. My point is, norok jokhon program chalk out khayo, hierarchy mani doro ex-president je tongo Sindhu Kanya Jamatia. Bono bo pok thanan kok ya hai bota ano koyek mas naslejak hai tango naslejak ulo salainai. Ani kuno dus kwrwi no ano dusi swnam kha bo hai. Khukti morok ma tongkha Maharaja sai rwkha ano aichugo. Ang khe kosong kosong bibjwk ba hinwi thang phone khaida rwkha. Y17 jolima tiran khaklap saka gwk hai. Tarpore ang bo hwnkha saimaliya dwrkwlwi tongkha bo non jolijakmani. Tam khainani bini jolimani hor je thwiyasak bono tongmung mano ang kharkha hai ang ayang thas thangliya hai. Tini khe bono ang phaikhai buini beser twisa yak rohorwi chibai rwo hai se. Tar mane ang bujikha bini ano jolimani hor thwikha hai se. Borok joliman jaga hor bukhugo hor bukhuk katwi ma tongnai hai se. Ar ang kun dus kwrwi hai se. Salainai bo bai hai se ulai. TWF ani my dearest TWF ni sengkrakjwk rok ang ma sao. Tini chini Tipra Mothano swbainani bagwi nai nai di BJP bai IPFT ek babe meeting o thanglaio dam. BJP ni meeting o bo IPFT ni neta rok thango, IPFT ni meeting bo BJP ni neta rok phaio. Uddesho tamo Tipra Mothano swbainani. महाराज अनेक दिन वक्तृता rwo, मैं महाराज को अटेंशन देने के लिए ही ये बात कर रहा हूं। अगर bwrwi bodol हमारा साथ है, अगर युवा हमारा साथ है, हमें किसी और की जरूरत नहीं है। महाराज ने ही बोला। Maharaj sao, Maharaj ni mo kok jodi sotto hwnkhe, tini je chini borok rok bujiya, bodol ki bodol borok rok BJP IPFT o hablai tongmani kasuna daitto samni chini ama bodolni samung amarok tini changori khawi norok nokhor kai IPFT BJP o thangma bondo wng thanai hai. Abo bondo wngnai hai. Abaino thajing chini Sorgosri Debbarma oro phai rwchap phai phuru ang khai chongmani bo thaisa gan rwchapnai bobo. Jora sokphaikha takhuk song changori khalainani. Kintu bo abo rwchap langliya kubun se rwchabwi thang choi. Actual somoy omo hai se changori khawi nongkhor lainani somoy. Chwngbo problem bo tongo. Chini borokni bwkha bara. Maharaj bo ma bujinai, महाराज को समझना है, party leaders को समझना है। Onek borok Maharaj no phai khulumbo. Phungo palace o bwsajak, hordi borok bwsajak. Aichugo Maharaj thwi tongphuru no thangwi khwnai milik khe khale aro bwsai tongo Maharaj. Mokol kiyok khaino a neta netri rok nuknani tangwi saidaman. Not everyone is for Greater Tipraland. Borokni sakni muchungmani tongo. Ar Greater Tipraland no jara hamjaknai rok, कल अगर सब लोग पार्टी छोड़ के चला जाएगा, फिर भी वो 100 आदमी आपका साथ रह जाएगा। Mono sachai hai se. Mono se ma bujinai Maharaj hai se. Are, Maharaj no awan bangwi chari neta netri wngna muchungnai bo tongo hai se. Ang ma sao, Maharaj je bino awan bangwi chanan bondo khai rwnai, amtwi neta netri rajniti pai thangnai. Ang le Maharaj no, Maharaj main khama chahta hoon, na maine aapko awan bangwi khilaya, na wak bahan mosdeng khilaya, balki main aapke palace mein baith karke chai coffee maine piya, phir bhi main aapka saath hoon. Kyun? Greater Tipraland humko chahiye, ang Greater Tipraland se nangnai. Takhuk tei bukhuk song. Boni bagwino tini jara Facebook, YouTube o rwnai rok, borok tamsa tabukha hom hom IPFT o thanglai tangwi. IPFT thangmani mul karon wngkha Tiprasarok sorkar bai tongna nailiya hai se. Sorkar bai tongna naio. Birodhi party o tongya Tiprasarok. YouTube o comment sinai. Ati Jamatia. Ati Jamatia no. N kaisa thepai rikha anti Jamatia wngwi. Bachukjak hai se braino ano Bangalore rogo bini chari rok aro thangkhai bo phone khaio hai se. She is very realistic. Monihar Debbarma, Swapna Debbarma, baki borok bo realistic, kintu Ati Jamatia is also realistic, I must share with you. Bo bo songo, YouTube o jara comment swi tongnai rok, aborok sorkar ni kuno sai saidyo nangya hai se. Hoi bwsai bwsa chakri khaio. Agartala kaisa nok tongo, Kolkata o rest room ni nok tongo, Nandannagar kaisa nok tongo, nini Bordowali kaisa nok tongo. Borokni sorkarni kuno dorkar kwrwi. A borok chwngno suggestion rwo. Tangwi leader rok thansa wngmaya. Now I am questioning to those brothers and sisters. Bo leader thansa wngya wngkha ba? Norok ki BK Rangkhol no thansa wngya wngnai? Sir, BK Rangkhol is right across here, he is in thansa. Jagadish Debbarma no norok thansa hinya wngnai. Kintu kichu borok, borok tamo wngkha, party o phaikha assembly vote bwchana bagwi. Jei Maharaj bai sajakkha, nono BJP ni phaiphano assembly o ticket rimaya. Klum teisa BJP baklai thangkha, tabuk khe bwrwi rokno sao, chosma kosom thuk tongnai bwrwi rokno bo sojjo se wngliya hai se. Are, hajar hajar BJP ni, are a borokno sade, ang a borok bumung maya, baksa sao nokha gurum gurum koknai, baksa sao current chwngnai, baksa ba sao phaio thango, ang siya bini bumung hai se, baksa ba sao jai nangya borok, baksa ba sao omo tesa teriya borok, ang siya bini bumung hai se. A borok sajai rwkha tamo lipstick phulwi, chosma kosom thubwi, TWF rok omono tamo bo chajakya hai se. Bwrwi khoroksa khub thas khe bini reply rwkha, "Nini bihik bo to chosma kosom thubwi no office o thang le," hai se. Darung khe tangkha hai se. Bihik bwsai walai li khna sadi ko hai se. Nini bagwi bihik hinkhe ble bono. Nini bagwi ang office o 15,000 ri chosma kosom paimani tak thukna nante jaga kwrwi khai se. Ang rokno ma sao, chosmani problem ya. Problem wngkha ha kwmamani. 2006 salo ang MLA, my loveliest leader Sir BK Rangkhol, he was also MLA at that time. Sir bo sakhi tongo, 5 lakh taka loan chwng naharkha, all of us, Sir BK Rangkhol, Sir Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Robindra Debbarma, Animesh Debbarma, Rajeshwar Debbarma, all of us 5 lakh taka loan naharkha. Oh, okay. Sir bo 10 lakh naharkha bo. And a jora Nandan Nogoro kebo jaga painai kwrwi. Ek dol borok ani thani phaikha, "Dada, Nandan Nogoro ekdom sosta rate o jaga bikri wng tongo." Ang sakha, "Ami Nandan Nogore jaga kinbo na." Ang bo thangna muchungya. Kintu borok sakha, Je 20 lokho taka kanio aphuru biki tongo, nono tei kisa sosta dame rinai, karon nwng MLA, nini bumung jodi khna khe baki Tipra rok painai. Kubuino Ishwarni ashirbad, ang paima loge loge sara a area Tiprasa pungta khai. Ebong ano rang 1 lakh taka bai rikha borok. 2019 salo ang porcha songroho khai khaise. Ani kuno interest bo kwrwi. Abono twiwi tini TYF, Tribal Youth Federation, CPM ni Upojati Jubo Federation borok opoprochar khainani tamo Animesh Debbarma Greater Tipraland sannai, bahai khe tini Greater Tipraland ni phataro Agartala jaga pai. Ang sana muchungo TYF ni neta rokno, Agartala bo Greater Tipraland ni bisingo no chwng khopnai hai se, Agartala no chwng yakar mai hai. Borok khe achugwi chongwi se tongkha je Agartala mo bad se thang paikha. Chwng jedin chukti khainai, we want to tell Government of India, Greater Tipraland hoga, aaj nahi to kal hoga, lekin Agartala bhi rahega. Agartala bo tongnai. Ar Tipuran borok Poschim Bongo thang nok paio. Ang si oro bwrwi khoroksa bini bwsai bo nok paikha Purobi Debbarma nongni sengkrakjwkno Kolkata bong flat tongo. Tripuran borok borok thangwi Kolkata thang koyek din age sa aro thang borok shopping ni phaio hai. Aino tamo khoti tong? Agartala ni hajar hajar wansarok Delhi nok paio, America nok paio. What is the problem? Bangladesh ni lokho lokho borok Tripura habwi jaga dokhol khai jaga pai nok tango. TYF ekta kok saya. Jiten Chowdhury, apni kotha bolun, tader birudde kotha bolun. Kintu bong birudde bong kok kwrwi. Ar Animesh Debbarma matro 5 gonda jaiga 2006 salo paimano khai tini issue khaina naio hai. Ar Tiprasa rok bokhorok ta naijano bongbo. CPM rok khai naimani tangwi bo Greater Tipraland sannai Agartala o jaga pai. Ar chini Tiprasa Tipra Motha khaini pache bokhe tam bujikha Animesh boro rang mankha, boro rang bai pai, ayang se thang pai se hai se. Train Guwahati bwkhak thang rina naima CPM rok, train Bangladesh bwkhak thang se hai se. Ang Kolkata achukjak, ang hwnkha na, mo train jodi Bangladesh par wng thakai, mo Uttar Pradesh jora sogwina chance tongo, taratari press briefing khai omono oro thagri rima chasu hai se. CPM khe naimani bong proshno juda je Greater Tipraland sannai bo bahai khe Agartala jaga pai, abo se bong issue. Ar nini Boddoram Riyangni Gondachora, Philip Riyangni Kanchanpurni borok rok, borok uansukma khe tamo wng thaka, Animesh Debbarma boron rang aji kuti kuti rate o omo hai khe paikha. Hai re kwpal, abo 1 lakh taka se 2006 o paimani hai se pura porcha, dolil, everything tongo hai. A bisoi rok TWF ni sengkrakjwk rokno ang ma sao, chwng ma bujinai. Chini neta rokno jokhon rang sanwi chwng rang rimaya phuru khe thut, mon mon neta, 2000 rang se rimaya gari bara bo de neta. Ar jokhon chini neta rok, ang to rang kwrwi ja hai se. Ang thangnai election o 1 koti 39 lakh taka phunukha. Abono bo swngo. Bahai khe bini 1 koti 39 lakh wngkha. Hisab ma sajinai norokno. 39 lokho taka khe bank account o. Ang Bombay ni phaiphuru 2002 o 41 lakh rang dongmani. INPT khaikha, NCT khaikha, nijeni flag, banner snammang rangni horir luk ses khaikha ang hai. Kun khlaimani hai. Tabuk 21 bochor rajniti khai kicha, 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 kicha save khaiwi 39 lakh taka rang bank o tonio, abo 39 lakh. Un Nandan Nogoro 1 lakh bai jaga paimani, tini aboni dam wngthaka 75 lokho taka. Ga 75 lokho taka phunukha valuation. Ramchandra Ghat o 20,000 bai jaga paimani, aboni dam tini wng thangkha prai 50 lokho taka rate o tini biki tongo hai. Aro bo 25 lakh paikha. Ka 25 lakh bai 75 lakh, 1 crore, 1 crore plus bank balance 39 lakh, 1 crore 39 lakh. Tiprasa rok khe chongkha deputy CM man pore rang lut khai bini aswk rang wngkha. Ang ma hwnkha ang tei neta khailiya. Ang ani bupha sasama kokno nangjakha. Tiprasa rok bai nwng pailai glak, kuno line tongkhe kuno line o himsidi hin saka boi. Kintu dopha jokhon Madhab Bari guli jakhen tongmaya nogo hai je, aphuke ma nokhor hai je. CAB movement jokhon bubagra chengkha aphuru nogo aswk tongmaya aphu kok sajak tingo hai je. Roman script jokhon juta bai kahujago, aphuru Bidhan Sabha bwsai 12 jon tei MLA bai well o thangwi ma chirigo, abo Animesh Debbarmani life bai. Norok jara netri wngnai rok, Sir BK Rangkhol thik no sakha hai te. 2 bochor politics o norok buji glak hai te. Laigra thungla te 10 bochor laigra thung hai te. Mebar Kumar Jamatia jokhon montri tongphuru ang nugo. Dosoroth Bhabono Mebar Kumar Jamatia ni bihik tini oro achukjak, ano naharwi bobo muni sru sru khe khwnai tong hai. Abaino o kokno ang ma sani. Jei my friend Mebar Kumar Jamatia hapkha Dosoroth Bhabono, Mebar montri ni khislang nainan bagwi 20 theke 25 jon chubok bini uklogo hai te. Khislang nainani ban nai bla bo, bo bahai khe him phai. Bo nokhor thangphuru bo lama swnamnan bagwi lama, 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 lama hin thango. Tini prakton montri Mebar Jamatia holo happai tong. Jaga se riglak hai te bo. Amo politician ni life. Politician Chandrodoi Rupini oro hai achukjak. Jodio aro kaisa mobile ni camera chakjak, Chandrodoi Rupini buma khango abo thangla kaisa. But I tell you, he is also one of the heroes. Chini jatiyotabadi andolono kintu Chandrodoi Rupini bo kaisa bumung tongo hai se. Bo bo chakri yakar phaijak hai. Physical instructor. Tak phano bono khabrum dani ang paiya, beyam khaidani bo ang paiya, bohok haprere khlai waisa, Ramdev no sotrok trok khai, Chandrodoi Ramdev Rupini wngkha gai. Iron Man, o borok rokno pok manya chwng, neta rokno somman ma rwnai, power tongthung kwrwi thung. Sir BK Rangkhol is Sir BK Rangkhol. No one can replace BK Rangkhol. BK Rangkhol is only one. Only khoroksa hai se. Sanai ta buini dophan borok bai se. Are BK Rangkhol tam khlai. Boyos hoye geche. Asuk ride. Are BK Rangkhol thwi thangban se. Bithi riwi BK Rangkhol no soso sokya, chwng phoso phobya. Ton toni khe tam wngkha bai se. Because BK Rangkhol is our inspiration. BK Rangkhol no chwng se borom ma rwnai se. Achin borok bupha bura rai thakai samung chukliya haiya. Nokha hai borok chit bokhorok saka achuk tongma. More than enough. BK Rangkhol kuno kok sana nangya. BK Rangkhol ni meeting o phai present wngmani, that is more than enough for us. Abo sara chini dorkar kwrwi. Thangkha ble bini bo jorai. Tini jara chini sengkrakjwk phainai rokno ang koboknai. Tabuk andolon ni kormosuchi se chwng ma chengnai. Omo hai wngna uchit ya. Tini Korbugo kaisa program. 3 din bade Takarjola program. Amtikha andolon wngya. Jodi Greater Tipraland no tubuna hwnkhe, ang khorang no onek borok BJP IPFT khainai rok chajakya. Kintu ang sio Tipra Mothani hazar hazar warrior Animesh Debbarma ni kok no bo hamjaknai tongo, ang kaham sio abai. Chwng jodi Greater Tipraland tubuna hwnkhe, मैंने बुबागरा को भी बोला, महाराज, मैंने आपको बोला था, सीधी उंगली से घी आएगा नहीं। Botol ni o ghee suja angul bai phaiya, thoda tedha karna padega isko. Je dino chwng duita national National Highway tei rail rogo onirdishto kalni bagwi chango ri khawi oborod khainai, Greater Tipraland aega, tor kya aega. Chwng abo ma khainai. Bo din bo Amit Shah interlocutor, o ki interlocutor wngkha onek hai se. Interlocutor phaikhe state guest house se lock khaiwi oro narakna nangnai chwng hai se. Amit Shah no phaidi hin sade tala phiyok langnani bagwi hai se. A jora hin thik wngthanai hai se. Boroni Amit Somit hai se. Ang joli bubagra saka, हम कोई अमित समित को इंतजार नहीं करेंगे। Bharatborshoni Swarashtra Montri wng tongkhai, chini khorangno bo ma khwnanai hai se. Bangladesh ni phainai borok simi khorang khwnanai, ar Tiprasa ni khorang khwnaya, amtwi Amit ni kok chwngno khwnaya hai se. Tamo kok abo, montri tinta khali narak khan thao. Samni bagwi, Tipra Mothani bagwi tebo. Tipra Motha ki montrini bagwi gwdw gwdw khamrum thangnai bodol diba hai se? Ha? 21 bochor, 21 bochor kuno montri no asaya, are MLA phasa asaya hai se. Ha? Ex MLA wng thangkha 2008, tarpore bo Animesh Debbarma, चलते रहा, चलते रहा, आज तक चलते रहा। Tak bo choli tongo hai se. और जिंदगी भर चलते रहेगा, jatini bagwi choli tongnai. Baksa bumung khe kok sitra piru tamo. Pachjon MLA tlangwi BJP thanang tongkha. Pachjon MLA twi dang BJP than ang sampli pha thanglak BJP o hai. Tam bagwi thangnai ba? Ha? BJP ano tam rwnai ba? 5 bochorni BJP sorkar Tiprasano tam khaikha ang sana nangnai hai da. Tini borok Asarambari so sara Tripura rajyo, tamo Tripura, tamo Jamatia, tamo Debbarma, tamo Riyang, somosto Tiprasarok tini twini biyalo klai tongo. Ar montrirok Agartala o photo simi rwlai khulumjak, kebo khwnai milik kha khabwi pura chehara phunukjak. Abo bong prochar simi borok khailai tongo. Ar Tiprasarokni elakao twi mayo, abo bor kunu kok saya. Bini bagwi chwng sao, phainai 7 tarik July o jokhon assembly achuknai, tei Roman script tei Greater Tipraland bagwi Bidhan Sabha o hor chwngya phano hor chwngman soman chwng khainai. हम छोड़ेंगे नहीं। Ang sao, বাঙালিদের বিরুদ্ধে আমাদের আন্দোলন নয়, আমাদের আন্দোলন হচ্ছে আমাদের জাতিসত্তা এবং সুরক্ষায় আমাদের আন্দোলন। Chini ha kwmai tongkha, chini ha chwngno yapharwi ma rwnai. Abo se chini andolon, কে কোথা থেকে এসছে, abo chini andolon ya hai se. Wansarok jodi mankha hwnkhe 100 tala building tangwi somogro prithibini wansa twi paitong, bok tongma jaga. কিন্তু আমাদের জায়গা আমাদের কাছে ছেড়ে দিতে হবে। এইটাই গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড, এটাই আমাদের আন্দোলন। Khitani swtwi kebeng. Chwng tabuk Kokborokni kok saka, uskango IPFT ni songdari MLA, songdari montri, ha saka songdari bo tang de hai se, birat bipod hai se. Ani ma osusto wngmani, ang bo agi dui bai tongmani khoroksa bai thwi thang hai se. 1994 o ani buphayung thwio, ang slai 2 bosor kusu hai. Bo thwima bai ang bo khoroksa wng thang hai. Buma bupha dorbar wngkhai khabrum ma thango hai. Buphayung tongkhale saima kamo. Ang 2 din naikha, nwng salnwi naigra sana borok kwrwi. Khoroksa amtwino khairokma siksa songdari khoroksa montri tongo tabuk IPFT ni. Bono ang hamya hiniya. He is okay. A borokno pistol phikungo sugwi sasa sarijakwa wansarok. Je Roman script no twi andolon rajniti ta khaidi, chwng IPFT bo Roman script san tong. Ari sorkaro achugwi de nwng Roman script san tong. Sorkaro achugwi nwng order siri siri Roman script chalu khaisidi khwnan chini hinwi aite. Dabi ba chwng se khaina nang le. Ha? Bikash Debbarma, manoniyo Tribal Welfare Montri, bodi Roman script bagwi dabi khainai. Manoniyo Montri Shukla Charan Noatia, bodi Roman script bagwi tamni dabi khainai? Dabi khainan mwchango chwng birodhi dolni MLA rok. Jitendra Chaudhary, 13 jon chini Tipra Mothani chwng dabi khaimano Roman script chalu korte hobe. Kintu montri tongtwtwi Roman script chalu khainai, abo kuno dabi khainai, amtwi kuno montri ha sakao chwng nukya kho hai se. Bini bagwi manoniyo montri khoroknwi Bikash Debbarma bai Shukla Charan Noatia ni thani ani koimung tongnai, norok dabi khaiwi chalu kha se khaisidi, aphuru se nong khomota nuknai. Monihar Debbarma ano ekta isara rwkha, kok ta sasidi, paibisidi hinwi. Nang de bujima bul wngthang ang sili hai se. Age amtwino chini parao dolma dolsa kaisa poribaro borok berainani phaikha hai se. Hwnkhe bihik kai nogo apple 2 kg paijak tongmano rawi agwi twi phaikha. A bwsai jokhon doglamo nuhurphuru bihik phunukha ta, a piyang simi phunukha hai se. Abo se bwsai bujiya wngwi tlang thangsidi. Hwnkhe ba apple rajak se aborok chari manliya. Otit thang phaikhe walai kok phaikha. Tangwi aswk apple pai tonma twi phailiya. Hai, nwng se tlang thangdi hinwi hai khai wngkha ba tlang thangkha ta. A Monihar tak sahorma ba ano tei sadi de wngkha na bondo khaisidi de wngkha. Ang buji manliya hai se. Se jai hok, boktwita rina khe ri tongmano. Kintu boktwita tei kubun jagao ma rinai. 3ta o Khowai o program, 2ta ma nongkhornai. Tobe bukhuk songno ang norokno sao, tini ja saka. Tini ani mo kogo. Ani o kok bai norok jodi thaisa thaini swrwng mankhai, ang aswk bai no ang dhonno wngnai. Ang kuno hai phai borok ya. Chichiri chawan sobche khokjakmani wngkha muya tei thorai awan. Abo mankha ang tei kun nangya hai se. Ang khub simple borok, phai nai phai mano ang muitwk dektwk rok. Ang bai jara tongnai rok borok sao, onek borok ano hamjagwi wak bahan rok tongbai phano khulumkha ang hai se. Wak bahan bupham chanan jora liya tabuk hai se. Jora sok bai kha takhuk song bupham chana jora liya tabuk. Tak chai lab kwrwi khai. Aboni bagwi kaisa borokni boyos nango. Agi jokhon 20-21 bosor phuru wak bahan bupham khe gwlwk, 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 wariai se swprak bai. Tabuk khe bupham nuk khe kisa buino heart attack, setak, block wngna rok khwna kha hwnkhe kirio nijebo. O swkang bo thangwi Hyderabad o check khai nijak mane heart tart ni ani kuno problem kwrwi kho hai se. Ang hwnkha jibono koyekta porikha pass khaikha, huk tini bo tei ekta porikha pass wngkha ani phaikha. Karon ani heart ni kuno jamela kwrwi kho hai. Meter teter ri khabrum ri naima joto thik hai. Very good. Jotono chini bwrwi bodol borok rok discipline no ma swrwngnai, salsa bai kebo netri wngya. Jamatia ni bagwi alada quota kwrwi, Debbarma ni bagwi alada quota kwrwi, Reang ni bagwi alada quota kwrwi, quota kaisa se mangnai Tiprasa ni bagwi quota, tei kuno quota ta sanlai khe. Abo sankhe walai kok phainai. O swkang nokni list kaisa swnammani ang nukha. A list o pura Ati Debbarma hinwi swi rikha hai se. Ang ma hwnkha Ati Jamatia ba bai khe Debbarma wngkha kha. Political brain le ma uansugo. Debbarma rok bai de bising bising kaijagwi Debbarma wngkha kha hinwi ma uansukha bai. Ulo khobor khaini male bini amtwi kuno kwrwi Ati Jamatia no banan bul khai Ati Debbarma swi rikha. Bukhuk song tinini mo achaimani je sal, mo sal laibumao swijagwi tongnai, ebong chini bironganarok, chini bwrwi bodolni mo phan, bloke bloke ek dino bwrwi bodol rok ang koinai Monihar Debbarma, Swapna Debbarma ebong bukhuk ogra ano jolijaknai tak joliliya Sindhu Kanya Jamatia no ang koinai ek dino proitek Protek block o chama thwi kanwi joto block tala rwi BJP IPFT sorkar no chwng ma swngnai, Tiprasa ki twi ma nwngnai na ma nwngyai. Kwlwi thanai aswk bai nwng. Ek program le lo aur baad mein aap dekho. Jara tini thang tongnai rok, khasiya borok rok. Nok kaisa o bo khasiya kwbangma borok tongo. A khasiya rokno khasina khe, je khasinai rok pal khlai chwng borokno lama ma phunuknai. Kwbang kok tei saliya, jotono belai belai hambai yapharwi tinini mo sal chini bagwi successful sal wngthung, TWF ayuk lokthung, chini Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha bo ayuk lokthung. Aswk kok sawino ang ani kok samano oron mwthakka, jotono belai belai hambai.